Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle rengarenk bir pasta yapacağız. Bunun için oyun hamurlarımız, kalıplarımız ve şekillendirme aletlerimiz hazır. Hadi hemen başlayalım. Mor, sarı, mavi, yeşil, pembe, beyaz, şimdi de pastamızı şekillerle süsleyelim. Kırmızı kalp, mor çiçek, sarı yıldız, mavi kalp,
Oyun hamurundan rengarenk pastamız hazır. Pastamızı beğendiyseniz bize yorumlarda yazın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.